Pas du tout Venise, de Virgile Elias Guérig. Ça commence mal et c'est comme ça. Il aimerait tant pouvoir mentir, ou ne pas voir, se recouvrir les yeux. Et pourtant, vous adressez des lignes inverses, des mots masqués qui couraient à rebours, des phrases de traverse qui chercheraient à s'échapper coûte que coûte comme ces rigoles qui se faufilent entre les roches, creusant, goutte après goutte, dans la nuit souterraine un réseau vaste d'orifices, de fentes et de lueurs, ouvrant des galeries, des gorges, des vallées, va-et-vient, des tunnels et des cols, forant des fjords ou des canyons, creusant sans cesse de la minute au siècle, au millénaire, creusant jusqu'à percer enfin, en bout de course, une lucarne minuscule, une fine embouchure sur le jour. Il aimerait tant. Pourtant, vous délivrez à domicile, déjà arrangés dans leur vase, des bouquets de voyelles embrassés de consonnes. Vous livrez sur appel, en plein cœur de l'hiver. Des versets qui fleurissent 24 heures sur 24, ou des slogans à tour de bouche, prêts à articuler, vous fournir des sésames ouvre-toi à la chaîne qui, comme des passe-partout, déverrouillerait n'importe quelle porte. Vous écrire sans crier. Vous lézardez le mur de l'horizon par un chant qui s'élève, de sa seule mélodie vous en trouvant une brèche, comme la caresse. Dans la chambre rouge tamisée, dégrafe le corsage, le déroulant le long du buste au ralenti, dans un effleurement soyeux, ou comme l'ivresse délie les cœurs aux 4 points cardinaux crucifiés. Vous ouvrir à la plume une piste dans la jungle, un chemin qui, enfin, mènerait quelque part. Vous tracer une issue à travers la paroi, vous faire franchir la vitre, vous évader et vous ravir, vous aspirer ailleurs dans l'oxygène et la lumière. De tels sillons, de telles semences, de telles passerelles, il ne le peut. Ça commence mal et c'est comme ça. Il aurait beau pousser le jeu, le sacerdoce, le vice, jusqu'à refaire 1001 fois le pèlerinage à reculons. Destination le commencement, y retournant par tous les temps, quelle que soit la saison, le relisant de jour, de nuit, sans cesse se le remémorant, sa marche lancinante en cercle concentrique de plus en plus restreint, la trajectoire de son orbite à chaque révolution plus rapprochée du corps qu'il voulut ne jamais perdre. Son périple labyrinthique le ramènerait toujours au même point fixe, au même instant, même latitude, même longitude, même siècle, même année et même jour. La ligne de départ où, hasardeux et imprévisible, se déclencha comme une soustraction fatidique le décompte des premières heures et des premières minutes du reste de sa vie. Ainsi ça n'aurait pu, ainsi ça ne pourrait pas autrement commencer, car tous les commencements sont tous, ainsi soit-il, autant de lignes de frontières franchies en sens unique, de matins sans retour, de mots indélébiles sûrs qui la marée même s'avoue vaincue, de barrières et de portes qui retombent, rabattues, de démarrages et leurs dérives, de fossés, de sillages, de crevasses à l'anse élargissant, de bouchons de champagne qu'on sabre et pan. L'instant d'effroi. Les pupilles se suspendent et pan. Les cils qui papillonnent sous la fusée des rires et pan. Déjà la joie des vers qui se rapprochent, des flûtes qui tintent en faisant cercle autour de la bouteille, réunies en un corps, unique, recomposé, levé vers le goulot qui déborde de mousse. Et les lèvres s'entrouvent à la manière des robes que l'on retrousse, et les langues lapent et déglutissent avant de balbutier encore leur dernier toast. Mais déjà sonne l'heure. Enfin bref, bon vent. Et les commencements sont tous autant d'adieux, de post-scriptum griffés en hâte en bas de la lettre et à la toute fin qu'est chaque commencement. Le fracas du silence, la blancheur impitoyable de la page répercutée sur l'autre bouche, celle qui la lue sans voix, celle qui la tourne et la retourne, à force la chiffonne, celle qui dès lors se tourne à 80 degrés vers le large, à bâbord toute, la bouche aux commissures humidifiées d'écume, aux dents qui claquent, et au cœur qui chavire, aux poumons qui s'enrhument de tous les serments oubliés, de tous les nœuds qu'on tranche, qui se détressent, et les voilà si proches, et les voici déjà si loin, déliées, libérées, chacune faisant désormais cap vers l'archipel nouveau de sa solitude de toujours.